Asiniroha madihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom damang dainang tabigi maturpuk sadarion natar surat sian pesalmen 70 ayat 25 songonom mahatan debata. Tung ise madongaku diaka banua gijang jala dukon niho dangadong dihalomohon rohaku di tanoon. Peu maarta banua gijangi. Burju doau alai susang ulukku. Jahat do ibana alai mamora. Sukses jala denggan idaon nguluna. Ima hata pangapianon mana mangiburu. Sipata ro pangapianon ni sian horong ni halak na porsea. Molo di ida parjahat rumang ni parnguluna sonang-sonang. Godang artana doho torop di peo akka haulio ni portibion. Pangalahon na si songonido di suraton di pesalmen 70 ayat sada ro di ayat 20. Alai hatop do manolsoli ibana ima si asaf di hatana. Dang be mangapian ibana ala di ida satok kido haulio ni parjahati. Dang sadia leleng marurus do bungana melos haulionna. Mangihuton ha porsyaon di ha kristenon masuk tu dua horong majolma. Horong na parjolo ima na porsea. Horong na paduahon jolma pardosa. Naboy do masa gumonangan hamorao do haulion ni portibi di jolma pardosa. Hape na porseai susang uluna. Pogos di arta jala idaon masa parsorion na mardapot-dapot. Tarapul maroha di hata ni debata na paingoton. Dang adong di halomohon rohaku di tanoon. Namarlapatan diarado panatapan yakka na porsea marnida arta na di banua gijang. Dang parnianan na hot portibion. Halak na dumangol do hita moloholan di tanoon makirim. Sada Korin 15 ayat 10. Unang bahin portibion gabe suhat ni pasu-pasu. Nalau salpu do portibion dohot akka na di bagasan na. Managisi na hulongan rohana tu portibion daw maibana siat debata. Alani i unang pasiat arta portibion makaliangi roha dohot pikiran. Molope gumodang arta ni parjahati di tanoon dang jadi manghiburu roha ni halak na porsya alanunga di peok arta banua gijangi. Amin. Songonima hata ni debata tuhita sadarion maulate horas shalom.